Ja się zajmuję pracami inżynieryjnymi dzisiaj. Gdzie to? Pusia. Ostatni tydzień kwietnia, jesteśmy w Byku. Kwitnie w tej chwili Primula acaulis, Sipthorpi. Tutaj są nowe roślinki. Tu jest przesadzona Gagea platensis. Tu przesadziłem mahonię, tymianek. Z kwiatków tutaj ładnie kwitnie tulipa tarda. Będzie za chwilę kwitła Primula veris i Muscaria armeniacum, a za nim Aurelia saxatilis. Tutaj jest nowy sedum Kamchaticum variegatum. Tutaj babcia kupiła dwie primule żółte, ale każda z nich jest inna. Natomiast tu są czerwone. One nawet jeśli przeżyją zimę, nie będą kwity tak ładnie. Także tu przeniosłem Pulmonaria saharata. Piękne listki, plamki. No, toleruje zarówno cień i słońce, to może być. Przekwitła już draba lassiocarpa, ale za to pięknie tutaj kwitnie obrieta. Czy obrajeta, a może aubrieta. W tym fragmencie nic więcej nie kwitnie. Nie, kwitnie, coś tam, jakiś czarny kwiatek, co to jest? Przeszyłka kwitnie na biało. Trzeba podejść bliżej. Co to jest? Co to jest za kwiatek? Już wiem, to jest Pusia bellissima. Co jeszcze? Doronicum caucasicum. No i piękne pierwsze czerwone tulipany wczesne. Jeszcze nie rozkwitły. Już macianko. Już mnie gryzie. Morda. Tutaj sformowana wisienka. Rozkwita. I forsythia. Forsythia. A dalej to kwitnie percika. Tutaj kwitnie Muscari botrytis i Ficaria verna. A po drugiej stronie odmiana o liściach z ciemnym brązowym kreską, takim wzorkiem, i kwiaty są dużo większe i mają z reguły po 10 płatków. Tam czysty gatunek ma 8. Hiacynt tylko jeden w tym roku zakwit. Chyba to jest odmiana Lady Derby. Kwitną, tylko teraz się zamknęły Adonis vernalis i zaraz będzie kwitł Trollius europeus chyba. Tam jest drugi. Narcyzy w tym roku cieniutko, tylko King's Court, El Caso. I tutaj jest przeniesiony numer 4 u mnie, nie wiem, nie znam nazwy odmiany, pełnokwiatowy. Obok jest tulipa kaufmaniana, odmiana Glück. Piękne ma liście. Już myśleliśmy, że Fritillaria imperialis wyginęła, a jednak coś puszcza, ale to już jest za późno, bo zazwyczaj zawsze kwitła razem z czerwonymi tulipanami. Tutaj jest nowa Rubra maxima odmiana. Też nie będzie kwitła w tym,
Ale za to pięknie rozkwitła Fritillaria montana, którą mam drugi rok w sumie. Pierwszy raz kwitnie. No i tu jest moje araceum. Tam gdzie patyczki jest sauromatum posadzone, a gdzie karteczki są w doniczkach Dracunculus, Amorphophallus koniak, tam nasiona Ariseny i tam Arisema candidissimi. Tu pod ziemią są 2 arum. Tutaj arum maculatum nie zakwitł jeszcze. Pierwszy kiełek ma Arisema amurense. Tutaj jednak przezimował Arum italicum pictum. Chyba to jest to, nie jestem pewien. A nie, tak na marginesie kwitnie ładnie bardziej, Gwinka minor. Przezimował też Lysichiton. Całe szczęście.